Karakalda. Sige, me. Yun. Laki-laki niyan, Noy. Hoy, kulang lang. Sige ba? Yan. Minsan pa, oh. Kani mo ibaldog, Noy, o kani marakal? Ito, karakalda. Sige ako naman lang. Karakal na ikwa. Karakal na ikwa. Sige po. Bilo maging bad mo. Kaya yung bad mo. Ata. Selo. Isang kilo, balikin. Isang kilo. Yan. Mapa. Wait na. Kaya may bili. Kaya nang lalos. Kaya last. Last. Lalawin mo na itong marakal. Itong marakal. Lalawin mo lang. Wait me. Kalatang marakal. Layawan ni Kwa. Ito. Wait me. Wala, no?